بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ТӀаккха 32-гӀа дарс ю вай дӀайоьдуш. Имам БагӀави тафсир тӀера вай севцинера 153-чу аят тӀехь. ТӀаккха оцу аяташкахь хьалха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: хӀай ийман диллина берш, аша гӀо лохуьйлу-кх шайна بالصبر والصلاة, собарца, собар тӀехь, собарца шайна гӀо лохуьйлу аша, иштта ламаз дарца, баккъалла АллахӀ собаре болчаьрца ву. ТӀаккха аша ма олийла-кх АллахӀан некъахь дӀакхелхина волчунна уьш белла бу ма олийла аша. Муххале уьш дийна бу шуна, делахь шуна иза хаалуш дац. АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху, ша шу зенне зуьйр ма ду, цхьадолу хӀуманца кхерамах долуш долу, иштта мацаллах, тӀаккха даьхнингахь эшам хиларца, шуна юккъера нах дӀабовларца, уьш дӀакхалхарца, уьш баларца. والثمرات, иштта стоьмашкахь эшам хиларца. وبشر الصابرين, собаре хилла болчарна кхаъ баккхалахь боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, шайна цхьа бала тӀебеанчу хенахь, إنا لله وإنا إليه راجعون олуш хилларш. Баккъалла АллахӀигара ду тхо, АллахӀига доьрзур долуш ду тхо. Уьш бу хьуна уьш, عليهم صلوات من ربهم ورحمة, шайна АллахӀигара къинхетаман тӀехула къинхетам хир берш. Иштта уьш бу хьуна уьш, هم المهتدون, нийсонна тӀехь берш. ТӀаккха имам БагӀавис хӀокху аяташкахь боху: قوله تعالى, АллахӀан дош: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين бохуш дерг, АллахӀ собаре болчаьрца ву бохуш дерг, بالعون والنصرة, царна гӀо дарца, царна толам барца, царна толам баларца. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات бохуш дерг, نزلت في قتلى بدر من المسلمين وكانوا 14 رجلا. ТӀаккха хӀара аят доьссина дара хьуна Бадрангахь дӀакхелхина хилла болу бусалба нехан хьокъехь, уьш 12 вара уьш. Бадр гӀазотангахь дӀакхелхина хилла волу 12 вара уьш. Ялх церах ستة من المهاجرين وثمانية من الأنصار. Церах ялх мухӀажиршах вара, барх церах ансаршах вара. كان الناس يقولون لمن يقتل في سبيل الله مات فلان وذهب عنه نعيم الدنيا ولذتها. ТӀаккха наха олар боху, АллахӀан некъахь дӀакхелхина волчунна, иза велла, хьенех велла, хӀокху дуьненна долуш долу ниӀматаш, хӀокху дуьненна марзо дӀаяьлла цунах олий. فأنزل الله تعالى, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла доссийра-кх: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون аьлла. كما قال في شهداء أحد, иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ухьудангахь дӀакхелхина болчеран хьокъехь ма-аллара: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Шуна ма моттийла-кх АллахӀан некъахь дӀакхелхина берш уьш белла бу. Делахь а, ولكن, بل أحياء, муххале уьш дийна бу хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, عند ربهم يرزقون, АллахӀан, яъни шайн Далла гергахь шайна рицкъ хьаоьцуш болуш, АллахӀа царна рицкъ луш болуш уьш. قال الحسن, ал-Хьасан ал-Басрис боху: إن الشهداء أحياء عند الله تعالى, шахӀидаш АллахӀан гергахь дийна бу хьуна уьш боху. تعرض أرزاقهم على أرواحهم. Церан рицкъа, церан рицкъанаш царна, церан синошна дӀалуш ду АллахӀа Ӏазза ва Джалла, تعرض боху, яъни царна дӀадалар ду-кх иза. فيصل إليهم الروح والفرح. ТӀаккха царна тӀекхочу хьуна, кхидолу са тӀекхочу хьуна царна иштта, والفرح, самукъадалар кхочу хьуна цаьрга. كما تعرض النار على أرواح آل فرعون. ФирӀавнана иштта цунна тӀаьхьабезаш хилла болчарна, царна жоьжахати цӀе, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна иза и луш ма-хиллара царна. Я تعرض аьллачу хенахь, иза дӀагайтар аьлла маьӀна долу цигахь. ТӀаккха оцу ФирӀавнана, цунна тӀаьхьабезаш хилла болчарна, царна и жоьжахати цӀе гойтуш ма-хиллара, Ӏуьйранна, суьйранна, غدوة وعشية, Ӏуьйранна, суьйранна. فيصل إليهم الوجع, тӀаккха царна и ваджӀ кхочу цаьрга. ВаджӀ иза хӀун ю? ТӀаккха муьлхха а лазаме йолуш йолу цамгар ю-кх иза. И лазам, и бала кхочу-кх цаьрга. Яъни цаьрга Ӏуьйранна а, суьйранна а царна хир долуш долу Ӏазап гойту, и гайтинчул тӀаьхьа царна цунах баккхий баланаш хуьлуш. قوله تعالى, АллахӀан дош а, тӀаккха и долу лакхахь дерг дарий, бусулба нах буьйцучу хенахь, шахӀидаш буьйцучу хенахь, уьш дийна бу АллахӀан гергахь, تعرض أرزاقهم على أرواحهم бохуш дерг, царна, церан синошна церан рицкъ дӀагойту бохуш дерг. Иштта, вайна ма-хаъара, кхечу хьадисангахь деана ма-хиллара, уьш ялсамани чу буьгий, цхьана баьццара хьозан чохь ялсамани чу бигехь, цигахь цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсамани чуьра рицкъ доуьйту аьлла деана ду. Ткъа цундела кхузахь иза шинне агӀо лело йиш йолуш ду иза. Делахь а, окху ша имам БагӀави къамелахь долуш хьадеана дерг, кхунах вайна билгал дерг иза, царна дӀагойтуш хилар церан рицкъ. ТӀаккха иштта оцунна царна самукъадалар хуьлуш. قوله تعالى, АллахӀан дош, ولنبلونكم бохуш дерг, أي ولنختبرنكم. Шуна зенне зуьйр ма ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ихтибар, иза цхьа стаг зер ду-кх иза, оьрсийн маттахь аьлча, цунна экзамен яр. يا أمة محمد, шу зенне зуьйр ду шуна, хӀай Мухьаммади уммат. واللام لجواب القسم. ХӀара лама, ولنبلونكم бохуш долчун и лама, иза, тӀаккха, لجواب القسم, дуй баарна хьадеана жаваб ду иза боху. تقديره, цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, والله, АллахӀца дуй биъ аьлча муха, والله لنبلونكم аьлча муха хир дара? Валлахи, шу зенне зуьйр ма ду. والابتلاء من الله, АллахӀигара ибтилаъ, баланаш цо тӀебаийтара, لإظهار المطيع من العاصي. ТӀаккха муьтӀахь, АллахӀан муьтӀахь верг, иза, тӀаккха Ӏеса волчунах хьакъастош, хьабилгал веш, لا ليعلم شيئا، لا ليعلم شيئا لم يكن عالما به. Иза дац хьуна цунна шена цхьа хӀума хаархьама, шена хууш хилла доцу. لم يكن عالما به, шена хууш хилла доцу. Яъни АллахӀан Ӏазза ва Джалла хууш ма дуй ша дерг. ТӀаккха шена Ӏеса верг мила ву хаьа АллахӀан Ӏазза ва Джалла, шена муьтӀахь верг мила ву хаьа. ХӀетте АллахӀ Ӏазза ва Джалла къаьстина нахана юкъахьа шайн лайшна тӀе бала баийтича, оцунна царна цо шена муьтӀахь верг хьагучуваккха, тӀаккха Ӏеса волчунах. بشيء من الخوف аьлча, догахь, цкъа аятнагахь ма-дарра, ولنبلونكم. ТӀаккха оха шу зенне зуьйр ма ду аьлча, بشيء من الخوف. Оцу кхерамах долуш долу цхьадолу хӀуманан царний, ша мел болу кхерам царний зуьйш вац АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лай. Оцу кхерамаха цхьадолу дакъа дуй, оцу цхьадолу дакъан царний зуьйш ву цо иза. قال ابن عباس бо, يعني خوف العدو, мостагӀах болуш болу кхерам царний, цхьаболу мостагӀах луш болу кхерам царний, и мостагӀа тӀетасча, тӀаккха дагташ болу цхьаболу оцу кхерамца зуьйр ду шуна шу боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Иштта, والجوع, мацаллах, ша йолу мацалла яц цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀейоуьйтучуьнга, оцу мацаллах цхьадолу дакъа ду иза. يعني القحط, القحط иза йокъал ю-кх иза. Масалан, вайна ма-хаъара, йокъал тӀееача, мацалла тӀейогӀуш ю. ХӀунда аьлча стоьмаш а, кхидолу ялта а хьал ца долун дера. ونقص من الأموال аьлча, ونقص من الأموال بالخسران والهلاك. Яъни и ахьа даьхни, и хӀаллакьхиларций, иштта بالخسران, тӀаьхьа цунна эшам хиларца. والأنفس, синошца иштта, яъни بالقتل والموت, шуна юккъера цхьаберш байарца, иштта уьш баларца. ТӀемашкахьа вовшах бойуш хуьлу, тӀаккха я, масалан, кхидолу цхьацца девнаш девлча хуьлийла иза. ТӀаккха стага шен валарца валар хуьлу. Оцу кепара и валаршца, и валарш тӀедаийтарца иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лайшна зеррах ду иза. Хьан гергара стаг, масалан, дӀакхелхча иза велча, иза хьо зер ду цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقيل, цхьаболчара аьлла, والأنفس бохуш долчун хьокъехь, بالمرض والشيب аьлла. ТӀаккха цамгарца, къежваларца. والثمرات, иштта стоьмашкахь эшам хиларца АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша шу зуьйр ду боху, яъни الجوائح في الثمار. الجوائح في الثمار аьлча цигахь, جوائح бохуш дерг иза جمع جائحة ду иза. جائحة جمع ду иза, тӀаккха хӀаллакьхилар ду-кх иза, стоьмаш хӀаллакьхилар ду-кх иза. تهلكة аьлча муха хир дара? Яъни التهلكة في الثمار аьлча муха хир дара, оцу кепара маьӀна долуш. وحكي عن الشافعي أنه قال, иштта имам ШафиӀигара цо аьлла аьлла дийцина ду, цхьаболчара дийцина: الخوف خوف الله تعالى. Кхерам иза АллахӀе кхерам бу иза. والجوع, тӀаккха الخوف, кхерам, خوف الله تعالى, АллахӀах кхерар ду иза. والجوع, мацалла, صيام رمضان, мархи баттахь марха кхабар ду иза. ونقص من الأموال аьлча, даьхнингахь эшам хилар хьахийча, أداء الزكاة والصدقات. Иза закат дӀадалар, иштта сагӀа далар ду иза. والأنفس الأمراض аьлла цо. Аятангахь деана дара, والأنفس аьлларг дара, иза الأمراض, цамгарш ю иза боху цо. والثمرات бохуш дерг, موت الأولاد, доьзал балар, доьзал дӀабовлар. لأن ولد الرجل ثمرة قلبه, хӀунда аьлча стеган доьзалхо иза цунна деган стом бу иза. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان، أخبرنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا الحسن بن موسى، أخبرنا حماد بن سلمة عن أبي سنان قال، Абу Синанигара ду хӀара деана. ТӀаккха Абу Синанас аьлла-кх: دفنت ابني سنانا وأبو طلحة الخولاني على شفير القبر. Ша шайн кӀант Синан дӀавоьллира ша боху. ДӀавуллуш хилла-кх цо и велла, цуьнан кӀант, цуьнан доьзалхо велла, иза дӀавуллуш волчу хенахь. ТӀаккха Абу ТӀалхьа ал-Хавлани вара боху على شفير القبر. Оцу каш дуй, оцу кашанна тӀехӀоьттина цуьнан йистехь. Масалан, даьккхина каш ду, оцу каш тӀехула, оцу йистехь лаьтташ хилча муха хир дара? شفير бохург иза, тӀаккха цуьнан йистехь бохург ду-кх, على الناحية أو على الجانب аьлча муха хир дара? ТӀаккха فلما أردت الخروج أخذ بيدي فأخرجني. Ша оцу чуьра аравала гӀертачу хенахь, цо шен куьг тӀера хьалаьцна араваьккхира ша боху, فقال, цо элира: ألا أبشرك, ас хьуна кхаъ баккхий аьлла. Кхаъ баккхий ша хьуна аьлла-кх цо цуьнга. حدثني الضحاك عن عرزب عن أبي موسى الأشعري. Абу Муса АшӀаригара деана хьадис ду аьлла дуьйцуш хилла-кх цо цуьнга. قال, цо элира боху, Абу Муса ал-АшӀарис элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла-кх, عليه الصلاة والسلام: إذا مات ولد العبد قال الله تعالى لملائكته. Цхьа АллахӀан лайи доьзалхо велча, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала шайн малайкашка олу: أقبضتم ولد عبدي؟ Сан лайи доьзалхо, сан лай доьзалхочун са хьаийци аша аьлла. قالوا, цара тӀаккха элира: «نعم, хӀаъ», аьлла. قال: «أقبضتم ثمرة فؤاده؟» Оцу шен лаййи деган стом хьаийци аша аьлла. قالوا: «نعم», цара жоп делира: «ХӀаъ», аьлла. قال: «فماذا قال عبدي؟» ТӀаккха хӀун элира сан лайно? قالوا, цара элира, малайкаш элира: «استرجع وحمدك». استرجع бохург «إنا لله وإنا إليه راجعون» алар ду иза. Цара «إنا لله», оцу стага шаьш цунна и деган стом, цунна доьзалхо хьаэцча, цунна са хьаэцча, иза велча, тӀаккха цо хӀун элира аьлла цо хаьттича, цо «إنا لله وإنا إليه راجعون» элира, иштта хьуна хастам бира цо, я АллахӀ. قال, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла элира: «ابنوا له بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد», аьлла. Ялсаманехь хӀусам йоха цунна, хастаман хӀусам али цунна цӀе тилла аьлла. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина хьадис ду хӀара, тӀаккха шайх Албанис дика хьадис ду хӀара аьлла. Цул тӀаьхьа боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «وبشر الصابرين». Собаре болчарна кхаъ баккхалахьана аьлла, «على البلايا والرزايا». ТӀаккха цара и собаре хилларш барий, оцу баланашкахьа, «والرزايا», разая иза, тӀаккха жамӀ разия бохуш долу деши жамӀ ду иза. ТӀаккха и разия иза хӀун ду аьлча, цхьа чӀогӀа болу бала бу-кх и, مصيبة شديدة хилча муха хир дара, оцунах разия олу. Оццул чӀогӀа болу баланашкахьа собаре хилла болчарна диканца кхаъ баккхалахьана боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «ثم وصفهم فقال», цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна куц хӀоттийра, муьлш бара и собаре хилларш. «فقال», цо элира, яъни шен диканца кхаъ баккха хьакъ долуш болу. «فقال», АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху тӀаккха: «الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله». Уьш бара уьш, шайна цхьа бала тӀебеача, цара олуш, шаьш олуш хилла болу: «إنا لله», баккъалла тхо АллахӀан ду, «عبيدا وملكا», тхо АллахӀан лайш ду, тхо цуьнан паччахьаллин юкъара ду, «وإنا إليه راجعون في الآخرة», тхо иштта цуьнга юхадоьрзур долуш ду эхартангахь. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا محاضر بن المورع، أخبرنا سعد عن عمر بن كثير بن أفلح، أخبرنا مولى أم سلمة عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم إنها قالت، آخر حديث Умму Саламагара ду, زوج النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан хӀусамнана хилла йолу. Ша завж бохуш долу дош стаганна леладо, зудчунна леладо. Завжа иза къаьсттина зудчунна лелош ду. ТӀаккха вукху аятангахь ма-дарра, кхул хьалха дӀадахана аятангахьа: «اسكن أنت وزوجك الجنة», аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла Адамига, Ӏалайхиссалам, хьо, хьан хӀусамнана ялсаман чохь, оцу ялсаман чохь Ӏеша аьлла. أنها قالت, цо аьлла: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезар боху шайна: «ما من مصيبة تصيب عبدا فيقول: إنا لله وإنا إليه راجعون». Цхьа а бала ма бац лайна тӀебогӀуша, тӀаккха шайна и бала тӀебеача цо: «إنا لله وإنا إليه راجعون», алахь: «اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها». ХӀай сан Дела, «أجرني في مصيبتي», суна тӀебеана болу балангахьа, и суна тӀебеана болу и балангахьа, тӀаккха со ларве ахь аьлча муха хир дара? Со ларве, «أجرني» боху, оцу балангахь со ларве ахь боху ду-кх и ша, я ша кӀелхьарваккхахь оцу балангара аьлла волу. «واخلف لي خيرا منها». И суна тӀебеана болу балан меттана цул а гӀолехь дерг ло ахь шена аьлла. Иштта дешнаш аьлла волу стага: «إلا آجره الله في مصيبته». Цо и аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза и цунна тӀебеана болу баланах хьалхаваьккхина бен ма, «وأخلف له خيرا منها». Цул а гӀолехь дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна делла бен ма хир ма вац аьлла-кх. قالت أم سلمة, боху тӀаккха: «لما توفي أبو سلمة عظم الله لي». ТӀаккха Умму Саламас боху, Абу Салама, яъни шен цӀийнда ву-кх цо кхузахь вуьйцург, иза веллачу хенахь, «عزم الله لي» боху. «عزم الله لي» аьлча, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, иза «خلق لي قوة وصبرا» аьлла маьӀна долу иштта чохь. Масалан, цхьамма олий, «عزم الله لي» аьлча, Дала суна ницкъ а, собар а делар бохург ду иза. Шайн цӀийнда Салама веллачу хенахь Дала шайна ницкъ а, собар а делира боху. «فقلت», ас элира боху цо, Умму Салама ша элира боху: «اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها». Кхул хьалха оцу хьадисангахь ма-дарра: «ХӀай сан Дела, أجرني في مصيبتي», суна тӀебеана баланах кӀелхьаръяккха ахь ша цо аьлла-кх цо. Иштта цул а диках дерг ло ахь шайна аьлча, «فأخلف الله لي رسول الله صلى الله عليه وسلم». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна Делан элча, Ӏалайхи, цуьнан меттана Делан элча веллара шайна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. قال سعيد بن جبير боху: «ما أعطي أحد من المصيبة ما أعطي هذه الأمة». СаӀид ибн Джубайрс боху: «Цхьаннена боккхох бала тӀебеана ма бац хӀокху умматан санна», аьлла. ХӀокху умматан тӀебеана, хӀокху умматана Дала белла болу баланаш санна, кхин цхьанний умматан иштта баланаш белла ма бацара боху. يعني الاسترجاع، لا. «ما أعطي أحد في المصيبة», ла, иштта дац хӀокху дерг. «ما أعطي أحد في المصيبة ما أعطي هذه الأمة», аьлла. Бала тӀебеанчу хенахь, оцу балангахь собаре хилларг вуй, цунна делла долу дика дуй, иштта цунна санна дика цхьанний умматехь хилла болу нахана делла ма дац и бохург ду иза. يعني الاسترجاع, кхузахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза «إنا لله وإنا إليه راجعون» алар ду иза. «لو أعطيها أحد لأعطيها يعقوب عليه السلام». ТӀаккха и шайна бала тӀебеанчу хенахь олуш долу дош. Нийсо дерг муха хир ду, и шайна бала тӀебеанчу хенахь олуш долу дош ду-кх иза, дикох долу дош. Иштта оцу кепара шайна тӀе бала беанчу хенахь олуш долу и дош, иза цхьаннена делла ма дац, хӀокху умматана бен аьлча, иза нагахь санна луш хиллехьара, цхьанна иза луш хиллехьара, «لأعطيها يعقوب عليه السلام». Якъубан, Ӏалайхиссалама, цунна делла хир дара иза баха. Яъни цунна цо и алар, цо «إنا لله وإنا إليه راجعون» алар ду иза. «ألا تسمع لقوله تعالى في قصة يوسف عليه السلام». Хьуна ца го, тӀаккха АллахӀан дош ца хеза хьуна баха цо في قصة يوسف, Юсуфан дийцаргахь, عليه السلام, тӀаккха цо аьллачу хенахь, «يا أسفا على يوسف» аьллачу хенахь, «يا أسفا على يوسف» аьлча, ма гӀайгӀа ю-кх соьгахь хьуна, хӀай Юсуф, аьлла-кх цо. Ма гӀайгӀа ю-кх шегахь, хӀай Юсуф, аьлла. И баланаш, Юсуф хьокъехь и баланаш шайна тӀебеанчу хенахь. ТӀаккха цунна делларг иза хилла-кх цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цул тӀаьхьа боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала: «أولئك أهل هذه الصفة», хӀокху сифатан ахӀлу буй, шайна тӀе бала беанчу хенахь, «إنا لله وإنا إليه راجعون» олуш берш. «عليهم صلوات من ربهم ورحمة» боху. «عليهم صلوات من ربهم ورحمة». صلوات бохуш дерг кхузахь, أي رحمة. ТӀаккха кхузахь лууш долу салават, иза рахьма бохург ду иза, къинхетам бу иза. «فإن الصلاة من الله الرحمة». АллахӀигара, «الصلوات من الله» аьлла деъча, АллахӀигара къинхетам бохург маьӀна долу цуьнан цигахь. «ورحمة», тӀаккха, «ورحمة ذكرها الله تأكيدا». ТӀаккха цул тӀаьхьа, масалан, «صلوات من ربهم» аьлча, АллахӀигара къинхетам бохург ма ду иза, юха «رحمة» аьлла деана-кх дош, иза таъкид ду баха цо, иза чӀагӀдеш. Дуьххьарлера «صلوات» бохуш дерг «رحمة» аьлла маьӀнагахь деъча, юха и чӀагӀдеш, иштта къинхетам, оцу къинхетаман тӀехула кхин къинхетам хир бу царна бохург ду иза. «وجميع الصلوات», иштта ша мел болу къинхетамаш. أي رحمة بعد رحمة. Цхьана къинхетаман тӀехула кхин къинхетам хир болуш. «فأولئك هم المهتدون». ТӀаккха уьш бу хьуна المهتدون, нийсонан тӀехь берш, إلى الاسترجاع, «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала шайна иза, тӀаккха и тавфикъ деллачарах. وقيل, цхьаболчара аьлла, «إلى الحق والصواب». Уьш бу хьуна нийсонан тӀехь берш аьлча, оцу إلى الحق, нийсонан тӀехь, والصواب, бакъдолчу хӀуманна тӀехь. وقيل, цхьаболчара аьлла, إلى الجنة والثواب, إلى الجنة والثواب, ялсамане, тӀаккха иштта царна дика хила йолу ял шайна хир йолчу хӀумангахьа нийсонан тӀехь бу хьуна уьш аьлла. قال عمر رضي الله عنه, Ӏумарс аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: نعم العدلان ونعمة العلاوة. نعم، ونعمة العلاوة аьлла. НиӀмате шиъ нийсо ю, ونعمة العلاوة аьлча, тӀаккха ша Ӏилава бохуш долу дош иза, масалан, цхьана хӀуманна совнах тӀедалар дуй, хьуна цхьа дика деана хьуна, оцунна тӀехула кхин совнах кхин цхьа дика тӀедеача, цунах Ӏилава аьлла маьӀна долу цунна Ӏарбу маттахь. Ша Ӏилава бохуш дерг, яъни, ما زاد عليه аьлла маьӀна дер ду-кх цунна цигахь. ТӀаккха кхузахь кхунах лууш дерг хӀун ду? ТӀаккха, فالعدلان الصلاة والرحمة. И Ӏадлан бохуш дерг, цунах лууш дерг Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла долчунах, Ӏадлан бохуш дерг иза الصلاة والرحمة. Къинхетам бу-кх иза. ТӀаккха الصلاة иза ламаз ду иза, والرحمة къинхетам бу иза. والعلاوة الهداية. Ӏилава бохуш долу дош иза нийсо ю иза, нийса некъ бу иза. Ӏумар ибн ал-Хаттабас радияллаху анху аьлча хӀун ву цунах? НиӀмате ду шиъ нийсо, ши нийсо аьлча, муха хир дара, ма дора вай цунна, хӀо цунах гочдича, иза оцу юкъа догӀуш дерг ламаз, къинхетам бу. ТӀаккха иштта ونعمة العلاوة аьлча, иза нийса некъ бу-кх иза. Нийсонан тӀе хьо нисвар АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха: وقد وردت أخبار في ثواب أهل البلاء وأجر الصابرين منها. ТӀаккха даьхкина дуккха дийцарш ду хьуна, яъни хьадисаш ду-кх. في ثواب أهل البلاء, баланаш тӀебаьхкина болу нахана царна хуьлуш йолу йолах лаьцна, وأجر الصابرين, иштта собаре хилла болчарна хир йолуш йолу ял. منها, церах ду хьуна ما أخبرنا أبو الحسن محمد بن محمد السرخسي، أخبرنا أبو علي زاهر ابن أحمد السرخسي، أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم ابن عبد الصمد الهاشمي، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة أنه قال: سمعت أبا الحباب سعيد بن يسار يقول: سمعت أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يصب منه. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна дика дезаш волчунна тӀе бала баийту цунна аьлла. أخرجه البخاري. ХӀара хьадис Бухарис дийцина ду. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا عبد الله بن محمد، أخبرنا عبد الملك بن عمرو، أخبرنا زهير بن محمد عن محمد بن عمرو بن حلحلة، عن عطاء بن يسار، عن أبي سعيد الخدري، عن أبي هريرة، عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стагана муьлхха тӀебогӀуш болу, цунна тӀе бала беача, من نصب, насба иза бала бу-кх иза, я цхьа вон хӀума ду-кх цунна тӀедогӀуш долу. Насб боху, яъни بلاء شر аьлла маьӀна дер ду цигахь. ولا وصب, я وصب ала йиш ю хӀокхахь. ولا وصب, тӀаккха васба иза цамгар ю иза. Я, масалан, даиман адамехь лаьтташ йолу цамгар ю, цунах васба олу. أو وصب олу, шинна агӀор леладо иза. ولا هم, я гӀайгӀа, ولا حزن, я тӀаккха сингаттам, ولا أذى, я зе, ولا غم, гӀамма иза, тӀаккха иза сингаттам бу-кх иза. حتى الشوكة يشاكها. ТӀаккха хьатта цунна Ӏотталуш долу къохцалга, то есть и хӀуманаш оцу бусулба стагана иза тӀедагӀахьа, и хӀуманаш цунна тӀедеъча, хӀун хуьлуш ду цигахь? إلا كفر الله بها من خطاياه. Яъни цунна и ша мел долу хӀума бусулба стагана тӀедогӀуш ма дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла и цунна тӀебеана болу оцу баланашца цунна къинош дӀадаьхна а бен. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا محمد بن عبيد، أخبرنا محمد بن عمرو، عن أبي سلمة، عن أبي هريرة قال: جاءت امرأة بها لمم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت. ХӀара хьадис Абу ХӀурайрас дуьйцуш ду, тӀаккха Делан Элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда еана хилла, шена и ламам, ламам иза эсахвалар ду-кх стаг. Я цхьаболчара ма-аллара, масалан, жинийн цамгар йолуш волу стаг вуй, иза, цунна и жин меттах даьлча эсахволу-кх иза. Я оцунах ламам олу, делахь кхузахь лууш дерг и зуда цунна, я тахана эпилепси олуш долу хӀума дуй, масалан, стага эсахваьлла охьавожар. Оцу кепара шегахь и бала, и цамгар йолуш йолу цхьа зуда тӀееана хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, فقالت, цо элира: يا رسول الله, аьлла, хӀай Делан Элча, ادع الله لي أن يشفيني. ТӀаккха цо элира: хӀай Делан Элча, доӀа дехьа суна АллахӀига, суна гӀоле е аьлла. قال, цо элира, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх цуьнга: إن شئت دعوت الله أن يشفيك. Хьуна лаахь, ас АллахӀига хьуна доӀа дийр ду хьуна, хьуна гӀоле е аьлла. وإن شئت فاصبري ولا حساب عليك. Хьайна лаахь хьо, тӀаккха собаре хила хьо, и хьайна тӀебеана болу балангахьа хьесап доцуш ялсамане гӀур ю хьо аьлла. ولا حساب عليك аьлча, хьуна хьесап хир дац цунна, хьесап доцуш ялсамане гӀур ю хьо бохург ду иза. ТӀаккха вукху хьадисангахь деана хьадис дарий, деха хьадис ду-кх цигахьа, 70 000 стага шина хьесап доцуш ялсамане гӀур болуш болу буьйцучу хенахьа, оцу юккъахьа, тӀаккха шайна рукъят ца йоьшуьйтуш хилларш бара-кх оцу юкъахь. قالت, цо элира: بل أصبر ولا حساب علي, муххале ша собаре хир ю хьуна хьесап доцуш ялсамане ша ягӀархьама. أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي، أخبرنا أبو سعيد خلف بن عبد الرحمن بن أبي نزار، أخبرنا أبو منصور العباس ابن الفضل النضروي، أخبرنا أحمد بن نجدة، أخبرنا يحيى بن عبد الحميد الحماني، أخبرنا حماد بن زيد عن عاصم، هو ابن أبي النجود، عن مصعب بن سعد، عن سعد قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أشد الناس بلاء. ТӀаккха Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина хилла, уггар чӀогӀа шайна бала тӀебогӀуш болу нах муьлхарш бу уьш аьлла. قال, цо элира: الأنبياء, пайхамарш бу уьш. والأمثل فالأمثل. Цул тӀаьхьа иштта, пайхамаршна мелла герга хиларгахь терох берш буй уьш. الأمثل فالأمثل аьлча, масалан, кхечу хьадисашкахь ма-дарра, الأنبياء والصالحون алар санна, масалан. Салихьунаш вайн ма-хаъара, АллахӀана Ӏеса ца хуьлуш, АллахӀна муьтӀахь берш бу-кх уьш. ТӀаккха иштта, масалан, уггар чӀогӀа шайна тӀе бала богӀуш берш пайхамарш бу, юха цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш болу АллахӀ уггар чӀогӀа кхоьруш болу цуьнан лайш буй, тӀаккха пайхамарш санна уьш АллахӀах кхераргахь церах тарбала гӀерташ берш. Адамийн цуьнан иймане хьаьжжина, уггар чӀогӀа ийман дерш пайхамарш бу, тӀаккха цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш болчарна иштта и уггар чӀогӀа баланаш тӀаьхьа богӀу аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. يبتلي الله الرجل على حسب دينه, боху хӀоккхахь. АллахӀ Ӏазза ва Джалла стага зуьйр ву хьуна على حسب دينه, цуьнан дине хьаьжжина, цуьнан дин муха ду хьаьжжина. فإن كان في دينه صلبا ابتلي على قدر ذلك. Нагахь санна и шайн динехь чӀогӀа хилахь, оцу и шайн дин тӀехь и чӀогӀа хиларе хьаьжжина, иза зуьйр ву хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунга хьаьжжина, оцунга хьаьжжина и зуьйр ву хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وإن كان في دينه رقة هون عليه. Нагахь санна и динангахь мелла гӀийла валахьа, رقة боху, ضعف боху ду иза. هون عليه, цунна и баланаш байбийр бу. فما يزال كذلك حتى يمشي على الأرض وما له من ذنب. Иштта оцу хьолехь волчуьра иза дӀавер вац хьуна хӀокху латтана тӀехула дӀалелаша, وما له من ذنب, шен цхьа а къа доцуша хӀокху латтана тӀе дӀавер ву иза боху ду иза. ХӀокху латтана тӀехь иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза, шен динехь чӀогӀа волуш стага, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀораза и зуьйш, иштта хӀокху латтана тӀехь дӀалелар ву хьуна иза, юха тӀаьхьара ша хӀокху латтана тӀера ара волучу хенахь, дуьнен чуьра дӀаволучу хенахь, шайна цхьа а къа доцуша дуьнен чуьра дӀавер ву иза. أخبرنا عبد الواحد المليحي، أخبرنا أبو منصور السمعاني، أخبرنا أبو جعفر الرياني، أخبرنا حميد بن زنجويه، أخبرنا عبد الله بن صالح قال: حدثني الليث، حدثني يزيد بن أبي حبيب، عن سعيد بن سنان، عن أنس بن مالك، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، Анас ибн Малика дуьйцура хьадис, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: إن عظم الجزاء عند الله مع عظم البلاء. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла беш болу дика бекхам буй шайн лайна. АллахӀан гергахь и дика хила болуш болу оцу бекхамийн и боккха хилар, АллахӀа деш долу совгӀат ду-кх и, АллахӀа и совгӀат доккха хилар, цо шайн лайна тӀебаийтуш болу баланашийн баккхий хиларе хьаьжжина ду хьуна баха. فإن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша цхьа нах шена дукха безча, ابتلاهم, цо уьш зуьй. فمن رضي فله الرضا. ТӀаккха и шена тӀебеана болу балангахь АллахӀан реза хилла, шена тӀебеана болу балангахь АллахӀан реза хилларг, فله الرضا, цунна АллахӀ реза хилар хир ду хьуна, ومن سخط فله السخط. Амма шена тӀебеана болу балангахь оьгӀазвахана верг АллахӀан Ӏазза ва Джалла, والعياذ بالله, فله السخط, цунна оьгӀазло хир ю АллахӀан, والعياذ بالله. أخبرنا أبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي، أخبرنا أبو بكر أحمد بن حسن الحيري، أخبرنا حاجب بن أحمد الطوسي، أخبرنا محمد بن يحيى، أخبرنا يزيد بن هارون، أخبرنا محمد بن عمرو، عن أبي سلمة، عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وماله وولده حتى يلقى الله وما عليه من خطيئة. ХӀара хьадис Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة. Бусулба стагана, бусулба зудчунна тӀебеана болу баланаш, في نفسه, цуьнан синца хоттабелла бала хуьлийла иза, я цуьнан даьхнинца хуьлийла иза, я цуьнан доьзалца хуьлийла иза. И баланашкахь волчу, и баланашкахь, и баланаш цунна тӀеоьхучу дӀабевр ма бац, ийман диллина стагана, حتى يلقى الله, иза АллахӀана дуьхьал ваххалца, وما عليه من خطيئة, шегахь шайна цхьа а къа доцуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза, и цуьнан са хьаэццалца нагахь санна и зуьйш волуша, иза АллахӀана дуьхьал гӀахьа, иштта оцу кепара иза дуьхьал вахча АллахӀана, шена цхьа а къа доцуша АллахӀана дуьхьал гӀур ву иза баха. ХӀара хьадис Тирмизис дийцина ду хӀара, имам Ахьмадс дийцина хӀара. Шайх Албанис сахьихь ду аьлла хьадис. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي، أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران، أخبرنا أبو علي إسماعيل بن محمد الصفار، أخبرنا أحمد بن منصور الرمادي، أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر بن زهري عن ابن مسيب عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن كمثل الزرع لا يزال الريح تفيئه. Бусулба ийман диллина волу муъмин стаге масал, كمثل الزرع, латтана тӀера хьалайолуш йолу хӀума, цунах тера ду хьуна иза баха. لا تزال الريح تفيئه. Мох а соцуш ма ца хуьлу, تفيئه, цунна тӀеоьхучуьра. تفيئه боху, أفاء бохуш дерг кхузахь лууш дерг, яъни, رجع бохург ду-кх иза. И мох а цунна, цӀа тӀехьокху цунна и мох, юха дӀабаьлча, юха кхечу агӀор тӀехьоькхуш, иштта и мох тӀехьоькхучуьра дӀа ца волу иза, бах цо. ТӀаккха кхузахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стага, ийман диллина стага оцу латтара хьалайолуш хӀуманах тарвина иза, и мох цунна массо а агӀор тӀехьоькхуш. ولا يزال المؤمن يصيبه البلاء، ولا يزال المؤمن يصيبه البلاء боху. Бусулба стага шена и баланаш тӀеоьхучуьра дӀавер вац хьуна иза боху. Даиманна и ийман диллина стагана и баланаш тӀеоьхур бу хьуна боху. ТӀаккха латтана тӀе хьалайолуш йолу, хӀоцунаха, муьлхха латтана тӀера хьалайолуш йолу хӀума муха хуьлу? Даим тӀе мох хьоькху цунна массо а агӀор, цхьана агӀор хьоькху, цкъа вукху агӀор хьоьху. ТӀаккха и хьалайолуш йолу хӀума я къайла дӀаяллалц, я озийна цхьамма хьаяккхалц. Оцу кеппара бусулба стагана и баланаш тӀеоьхучу дӀабевр бац цунна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ومثل المنافق كمثل شجرة الأرزة لا تهتز حتى تستحدث. Кхузахьа, мунафикъ стаг вуй, цунна масал дуьйцучу хенахьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьажал. Мунафикъ стаге масал муха ду бах цо? كمثل شجرة الأرزة. Арза олуш долу диттах тера ду хьуна цунна масал боху. И арза бохуш долу дитта, иза Ӏеламнаха хьахдо иза, ша чӀогӀа онда дитта ду бах иза. Онда дитта долуша, мел чӀогӀа тӀе мохь хьаькхчий, хӀуъ хьаькхчий дуьйхьна, хӀоцунаха я леста ца леш, чӀогӀа дитта ду боху иза. ТӀаккха цунах тера ву хьуна боху мунафикъ стаг. لا تهتز. Иза, тӀаккха дега ца до и дитта, حتى تستحدث. Иза доккха хьаладаллалц и дитта. И дитта хьаладаллалц. ТӀаккха хӀокху и бохург ду. ХӀокху хьадисангахьа Ӏеламнаха цунна шархь дечу хенахь хьахдо иза. ТӀаккха и диттан, и цунна тӀе мел баккхий баланаш беачий, и оцу диттан цунаха, цхьа а хӀума ца хуьлу-кх цунна. Оцу кепара ву бах мунафикъ стаг, амма бусулба стага цунна, и, масалан, кхунна хьалхара масал далочу хенахьа, латтана тӀера хьалайолуш йолу хӀума, и маханаш оьхуш, тӀе маханаш тӀехьоькхуш массо а агӀора, оцу и моханаш тӀехьоькхучу хенахь и леста йоккха, масалан, и хьалайолуш йолу хӀума. Оцу кепара бусулба стага и баланаш тӀеоьхуш, тайп-тайпана баланаш тӀеоьхуш, АллахӀ зуьйш ву иза. ТӀаккха цунах цунна ял хуьлуш. А хӀокхахьара мунафикъ стага и догӀу онда долу дитта, цунна тӀе мох хьекхар санна ду хьуна иза бахий. То есть и диттан цунах хуьлуш цхьа а я зе, я пайда бац цунах, и мох тӀехьекхарх. ТӀаккха оцу кепара, оцу мунафикъ стагана цунах цунна и тӀе баланаш тӀебеачий, я и тӀе баланаш тӀебеачий, я оцу диттан санна, масалан, оцу дитто шайна хьоькхуш болу мох, цунах цунна цхьа а хуьлуш асар яц-кх, иштта оцу мунафикъ стагана я и баланаш тӀе ца оьху цунна, я тӀеэхча цунах цунна цхьа а бала пайда ца хуьлу. Цул тӀаьхьа боху имам аль-БагӀавис: أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي، أخبرنا أبو الحسين بن بشران، أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار، أخبرنا أحمد بن منصور الرمادي، أخبرنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن أبي إسحاق عن العيزار بن حريث вара. العيزار بن حريث عن عمر بن سعد ابن أبي وقاص عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجب للمؤمن إن أصابه خير حمد الله وشكر. Ма тамашийна болх бу-кх ийман диллина волчу стеган, шайна тӀе дика деача, АллахӀан хастам бо цо, АллахӀан шукар до цо. وإن أصابته مصيبة حمد الله وصبر. Шайна цхьа бала тӀебеача, АллахӀан хастам бо цо, собаре хуьлу иза. فالمؤمن يؤجر في كل أمره حتى يؤجر في اللقمة يرفعها إلى في امرأته. ТӀаккха ийман диллина волу стагана цунна ял хуьлуш ю хьуна, цунна ял яздеш ю хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, في كل أمره, цуьнан хӀора балхангахь. Массо а агӀора а цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна мел тӀедогӀуш долу хӀумангахь цунна ял яздеш ю хьуна. حتى يؤجر في اللقمة. цкъа кхаллал, масалана, цкъа кхаллал йолу хӀума юй, оцунгахь цхьанна, цунна ял хуьлуш ю хьуна, цо шайн зудчунна бага юьллуш йолу. Шен зудчунна Ӏайгца а, маӀарца а цо цхьа яам, цхьа жимма кхаллийтахь, цунах цхьанна цунна ял хуьлуш ю хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза, и масал хӀунда далийна ду? Ойла йича кхин доккха хӀума дац иза, масалан, ахьа хьайн хӀусамнениг Ӏайгца а, маӀарца а цунна цхьа яам кхаллийтар. И доккха хӀума доцучохь цунах цхьанна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ял дӀаязвеш ю хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.